Lisosia sapota pabakado, yemi. Kimose saduta sapota silui, do yuasiba somose, yemita le yemilo, do siweda, nabasiba pa Israela podi yemi melo yasutu olo. Yoha saduta silui sapohu, Yesu siba o, yeda yemikle, do tamita to, do tamulo, metamiba yado, Poate heba supa a unotaga ba. Yoha sado ho sapo yesi ho. Do Yesu siba o. Yesiba teba tutoto lolo. So Abraha te klu oto diba ne yimi yelo. Mata dini do. Awete hi tola di to akakui olo. Talo pla sado te sapo ho. Poale atita le kesaywa. Le a owe. Do uti. Do kehewe tega siweda. Yimi ka. Do alo. Yoha sadot si ye sapo ye. Yeda yemisipi amu. Tuwethe tumi adi apolo. Poala a ole yupu. Do yo ole apuni. Tato weda aple lo. Age di metemeba le yado. Tumata teteba notemiba. Yoha sadot si te sapo kisi ye. Yesu siba o. Yeda yemita geseta kido tamulo. Poala asuke na kiyane, me tiba sado, kumunto welo. Yoha sado ho asapoti siki, mata dine do Yesu siba kodo patapa, do siweda, yeda yeme hoku okopolo. Poala apo yikite pane, tahaba weleta kiklaba, do kenibata mu atakopolo. Wisa ya sado luisita asapoti si, plita tege agedi yo odonalo. Quateri tatere, agedi yemene kesalo, yedisu toli nri bali, mema yemaselina li, mema yedu oklelina le yesutwe atolo nilo. Yoha sadohu asapotesi ye, do yesu siba o, yeda, yeme komunilo, poale ahesu yo one tatata wileba ataba, do poale asuke nakiyane, tatatu leba ataletiba. Yoha sadot si ye sapote yeda yemisipi amunono do yepami pwapesipi mu alolo talo pla sadokisite sapohu do sibaya tamali atali yemeka do akhoti do akatelo poleta tu ataleti yekeheklo oleti mu thopeni lo yoha sadot si sapotisite yeda yeme pwa kwa tho le agitega lo pwa kwa tho le agitega ne palokwi atatomu le tho ogolo yoha sado khu asapolu si kho yeda yeme tamu akolo yoha sado khu asapo yesite yeda yeme tamu akolo ahelo le mu kholo pwame oko do kumuwelo thulo yolo do ko le yehe ni me yenya le yehe lo hokho atamu agolo Yoha sadotisi asapokwi, yeda yeme kleselo, me yatata do, pwame henuwe do, kutileta uke koki o, do kunuki hato we, do ketinita ota olo. De mose sadotisi ye asapote, tani tepa aloki ywa akaluba so abra leta tita lenyako apu, do siweda, so abra plita tege. Yeme kato bele no godo no bunele do kele lo. Yoha sado ho sapokisi lui. Mata dine do. Yesite tula thukithila thuta deba apulo. Age di tumitana bale yemeta ni do. Thukithila thuta deba apulo. Thermose sado tisi kui asapokisi ho. Thutuge thunya le pwati ahotuge. Do thutiseta panole thulotuge. Yeda yeme ywa lo. Sitopatra lui sihu asapotisi. Oho kala, do tinya le yemi yuateki. Yeko oto tola wakalutupa akla. Yeko oto tola hoko klelo. Kimo se sadohu asapoki. Do yuakatuta do somose do siba o. Yeda yemi yohowa lo. Yoha sado lui asapoki sihu. Yesu siba o. Pwala akatuta do na. Ya mi awedani lo. Kimo se sadotisi ye asapokisi hu, do siweda,
နမေကနာယွာနကဆာအကလူတပွားတဒေါ်မတာတော်တလူလေအမေညာဒေါ်ပနာဟုနနာလေအတမလိုဒေါ်တိုနေဖီခအတတိုတတော့ခဲလဒေါ်တဆုတဆာလယဒီဘပွားအကူပတူဖိုနေယတပပါလနလိုနောတမီပါအဂေဒီယမေယွာလေအမဘလကိနာလောတလပလာဆဒုတစဖိုတီစီခောဒေါ်ယမေပွာလေအမူဒေါ်ပွာလေအတိတေဒေါ်ကွာယမူလောထူလောယဒေါ်ယိုဒေါ်တာတီဒေါ်ပလူပူအနော်ဝီလောတလပလာဆဒုတစဖိုတီစီနွီဒေါ်တူယတိဘာအော်ဒေါ်ယလောခီလအခော့တီဒီပွာတီအတူလောဒေါ်ပါအဆုထွဲလေယလိုဒေါ်စီဘာယာပလီတတကေယမေတာအခော့တီဒေါ်တာအကတဲလောယိုဟာဆဒုတစီအစဖိုတစီခုပွာလပပဆောစီအောဒေါ်မလောအဆုဟခုတကနေမိအစီဝဲယေဒဤယမေယွာအဖို့ခွာတော့မိသူစီလအဒွဒွဲယွာနေဟာယိုဟာဆဒုတစီအစဖိုနွီမတာဒီနေတော်ယေဆုစီဘကတော်အောယေစီဘတေဘသူတတော်လိုလိုယေဒဤယမေတိုအကလဲဆလောယိုဟာဆဒုတစီတအစဖိုတစီခွီယေစီဘသူခေကနီဤလာတတကလူမဒီဘအတာဒီတိုတူအမအတာတော့သူကနာလေယမေအဝဲဒါလောမောကဆာယွာကဆူေကေအကလူကထာဆိုေကေပဒုကနာတာဖိုတီလက်တာဖွေတစနေတကေအာမင်